Jadi pada sahabat wate, katanya le gure Pak Syakir Al-Balqi le Syakir Al-Balqi Pak Hatim Al-Asam Pak yang tak yang. Wahai Hatim Al-Asam ron heplutun kana berbaklum. Selama heplutun perjalanan bukan perjalanan yang singkat yang berbaklum. Putra ilmu yang telah ron didapatkan daripada heplutun yang berbaklum. Kita oleh Hatim Al-Asam. Walau heplutun wahai gure lum lembut bakron tapi hanya lebih yang lu dapatkan kecuali hanya 8 perkara. Hanya 8 perkara, 8 perkara yang benar-benar menjadi pedoman dalam kehidupan lu dan mudah-mudahan 8 buah perkara yang menjadi pedoman kepada orang-orang lain memandu yang dengar nasihatnya. Jadi kekele Syakir Al-Balqi bertepun. Menyolhep tu umur lu habiskan untuk lu ajarkan ron, untuk lu purna ron. Tuhan ni kat melepas buah faedah terkait mak. Ya, kekele gure. Pegah oleh Hatim Al-Asam hanit 8 buah faedahnya. Katanya oleh gure, putra dengan 8 buah faedah yang ron dapatkan selama heplutun perjalanan nombor gure baru. Pegah tu pelajaran yang pertama yang dapatkan daripada lumurno bakron, lum kalian manusia dan dirinya saling menyayangi. Anak cukup sayang ke siro mak pun cukup sayang ke siro anak. Lako cukup sayang ke siro rumah pun demikian cukup sayang ke siro lako. Tapi watai long pantau, watai long kalian keadaan orang dalam dunia, hana mesiro pasangan hidup yang rela untuk pengantainya di alam barzah. Kesetiaan tanya siro manusia hanya terbatas pintu huruf saja. Hantar pernah long kalian long kejadian. Nah siro anak yang berasa sayang ke mak yang itu elok ciji lang huruf. Hantar pernah si long kalian siro mak yang sayang tak sak anak yang maknya rela untuk menemani anaknya di dalam huruf. Jadi pelajaran yang berharga dan yang pertama sekali yang didapatkan daripada Al-Heplutun lulung berparon wahai gure, tiada teman sejati dalam kehidupan melainkan amal kebaikan yang tanya lakukan. Amal kebaikan dibantu tanya, dipengen tanya dari pun taluk ke alam barzah sampai ke bangkit sampai tengok dalam surga. Amal kebaikan tanya akan setia menemani tanya. Maka dari nyangku lemah habis dengan manusia hana, tapi yang lemah habis adalah dengan amal kebaikan. Karena lu menyadari hanya amal kebaikan yang bisa menemani lu, yang setia dari alam barzah lu hingga kedih lu tamang dalam surga Allah. Nah, jadi tahu boleh nyan hana rugo walaupun lapambo nyan kana saboh boleh. Nyan saboh merupakan pelajaran yang kecok daripada gemugure Pak Syakir Al-Balqi selama 20 tahun. Pelajaran yang kedua yang didapatkan oleh Hatim Al-Asam daripada gemugure selama 20 tahun. Long kalian dalam kehidupan dunia begitu banyak orang turut hawa nafsu. Long kalian minggunya hendaknya minggu ke honda lain lo. Dia tak orang turut hawa nafsu. Rela dikorbankan segala-galanya. Cuma kepada hai peng urang. Tapi hantar pernah urang mempersiapkan peng yang na bagoknya ke penyelamat goknya di alam akhirat tengok. Padahal kesadari bahawa kehidupan hanyalah sementara. Kesadari bahawa harta yang kekebah adalah hijau liwali tengok. Tapi dia tak taat dalam dunianya urang yang turut hawa nafsu. Maka darinya tu wahai gure, long nuncuk pelajaran yang kedua daripada manusia yang long kala dalam dunianya hanbek tagai-tagai dan nyota menurut hawa nafsu dalam hidupnya. Menyota sesuatu yang kata putu hawa nafsu tu yang binasa dulu. Menyotanya kata kedepankan hawa nafsu, kata pupuk sesuatu yang berdasarkan dengan hawa nafsu tanya, yang kebinasaan akan menanti tanya. Yang merupakan pelajaran yang kedua yang kecok oleh Hatim Al-Asam daripada gudegonya Syakir Al-Balqi. Yang kedua, lung kalian manusia dalam dunianya cukup je yang pemulia harta. Barangkan watai orang yang ngasih musuh turi dah. Bangka harta kanak pemundung, kanak kak lung, kanak adik lung. Barangkan watai hana peng mutiro tak tahu. Ya. Jadi lung kalian dalam kehidupan dunianya ramai tak dalam dunia orang pemulia harta. Padahal kesadari dia bahawa harta dan dalam dunianya adalah pinjaman Allah. Harta dan dalam dunianya adalah titipan Allah. Tapi dia tak tahu orang yang terlena dalam dunianya yang dijadikan harta sebagai sesuatu yang berharga. Maka darinya tu elong nak sadari bahawa umulung hanasik dalam dunianya, harta lung akan dicok oleh orang lain. Maka selama lung mantang udik wahai gure, hartanya lung manfaatkan menuju kepada ridha Allah. Pelajaran yang kedua adalah
harta hana lung sayang habis-habisan. Cara lung sayang harta adalah menyomate kata musim kurbun harta. Lung harap rida Allah. Mate ketika na fakir miskin, anak-anak yatim yang membutuhkan kepada bantuan, lung bi harta lung kepada jalan Allah, lung harap rida Allah. Perjalanan berarti pelajaran yang kedua adalah jangan menjadikan harta dan nyawa sebagai segala-galanya. Onian pelajaran yang kedua, wahai gure, yang luncuk daripada lung gure bakro ni, lung kalian harta, lung kalian manusia dan dunianya, ramai tak dia mengejar kedudukan, ramai tak dia mengejar kedudukan, mengejar pangkat dan jabatan. Pakai jalek kerana pulau tanah-tanah belang duit jalek. Pakon demi mengejar kehormatan, demi mengejar kedudukan yang tinggi di masyarakat. Padahal hana menyadari awaknya bahawa kuku yang tanya rupa dalam dunianya nyo mandum-mandum kali ditakdirkan oleh Allah Taala. Han akan pernah mengubah takdir daripada Allah. Seandainya manusia mensapat bina manusia dalam dunianya, tujuan untuk nak pancu tanya tanpa izin Allah rencananya tidak akan pernah terwujud. Dan menanti memang memandu manusia mensapat dalam dunianya, tujuan untuk ini bantu tanya hana izin daripada Allah yang pun akan pernah terwujud. Jadi segala yang terjadi dalam kehidupan dunianya adalah sesuatu yang akan ditakdirkan oleh Allah Taala. Maka darinya tu wahai gure, dalam kehidupan hantum pernah belum kejar kedudukan yang mewah, hantum pernah belum kejar kemuliaan, dan hantum pernah belum kejar pangkat dan jabatan, karena lu sadari bahawa kehidupan dunianya hanyalah kehidupan yang fana, kehidupan yang sementara. Pelajaran yang kelima, lu kalian manusia yang hidup dalam dunianya saling mendengki. Orang mati ketika nak lebih orang sampai remuk bengih po je. Mati kana orang belum motor apa je sakit orang je. Jadi le tak lu kalian dalam dunianya orang saling mendengki mandu. Asal kana lebih bagus, asal kamu ibu kau macam tika bengih tu. Ya benar. Padahal itu pegah oleh Allah Taala. Dengki dan hasud adalah penyebab kesampuh amalan kanyo sama tak lagi apa di baju kaya yang tu. Maka darinya tu lung anggap bahawa segala pemberian Allah terhadap lungnya yang lebih hebat, maka lung akan lung buang, akan lung berada sifat iri, sifat dengki dan sifat dendam kepada sesama manusia yang lain. Sehingga dalam kehidupan lung hana lung bermusuhan dengan manusia yang lain. Olehnya manusia cukup jai yang dalam dunianya. Yang keenam, manusia cukup jai dalam dunianya saling menteruh dam tu. Kak bengih kado, ado bengih ke a bengih ke mak bengih kana. Dia tak sah dalam dunianya. Padahal kepegah oleh Allah Taala tanya orang mukmin bagaikan tubuh yang sabar. Tubuh tanya yang sabar. Seandainya mata dia yang sakit, yang jaro anak tua tak pegah tetap jaro akan dibutuh mata tanya. Oleh yang jaro tanya tetap seki dengan jaro nun. Pada ketika datuk jium kan menjarawi, hantam pernah jarawunya tanpa jarawi. Pakan drog tapi yang datuk jium kan pernah. Pakan karena tubuh tanya walau kedai yang sakit hati itu, tapi seluruh anggota badan ikut merasakannya. Tapi manusia yang dunianya hana laginya. Ada mengeh kadun, adun mengeh kado. Padahal hana dengar sabuk darah jamun tamudik. Hana dengar siapa-siapa sabuk berusi di jamun. Sabuk pinganku kadang tak baju jamun. Tapi hana dengar nyamban manusia yang cukup peruk dalam dunianya. Wabate ketika na berangkapu lebih-lebih bagian harta benda, itim habis-habis, itim kokoh syara. Ya, jadi lung kalian halnya dalam kehidupan sehingga lu pandang bahawanya kan mendu yang nyo musuh tanyo dalam kehidupan adalah syaitan. Yang dipegah oleh Allah, syaitan untuk musuh tanyo. Sedangkan manusia yang lain adalah kawan-kawan dan rakan-rakan tanyo. Makanya hang lebih membengih dengan sesama manusia yang lain. Lung kalian yang ketujuh, lung kalian dalam kehidupan manusia lu tak sat 5 habis wate bak try hana perle. Padahal wate kalian diknan kekayaan hana wajar kok nyang diknan hek lu bagai mencari rezeki. Tadi kalian umur cukup tuha ka. Menyoba adat diknan kekayaan, diknan lu tanah belang, diknan lu beli, diknan lu peng saja tu tingkat tu mudik-mudik ke ibadat-ibadat tu panjang kasih padahal. Tapi pasal je nak habis-habis kat dalam dunia. Pegah oleh Hatim Al-Asam
hanya dengan gara-gara sabuh pingan bu tanya dama habis-habis dengan dunia sehingga tua di kupu mantang yang getak, tua di kupu mantang yang keyu oleh Allah Taala. Dum burung dalam dunianya, hanya meminta kebahagiaan yang sesaat, rela dikorbankan segala-galanya. Padahal perle untuk dunianya senang dia beradakan, tapi dikorbankan segala-galanya. Menyongan bahasa urung tasawuf, rela urungnya di pulau akhirat ke urung lain di pulau dunia kawannya. Lagi ibarat tanya nama saboh tiak saja ada, tajuk umur suruh lain dia lagi gerupuk dua kerek. Ini cukup bro kan? Cukup mangai dia, umur saboh tumpuk saja ada. Tajuk umurnya suruh lain dia gerupuk cengek dan lebih dua kerek. Mak gerupuk cengek di harga dua kerek. Menang berumpama oleh ulama tasawuf. Tidak manusia dalam dunianya yang berpuput yang hadir hanya untuk mencari kebahagiaan yang sesaat. Padahal ada hana tak minta yang hadir hang hidup oleh Allah Taala. Ada hana tak tempuh jalan yang hadir hang pun meninggal dan oleh Allah. Digolong habis dan rasakan membina rezeki yang kali tulis Allah Taala di dunia ini. Jadi yang ketujuh, halong ting ilmu wahai gure hanya dengan dong semikir ke sabuh dengan bu rela dong korbankan segala-galanya. Han mungkin wahai gure dengan gara-gara lo fikir ke perut lo, nyan lo korbankan segala yang ditam di Allah Taala. Ada kepegah oleh ulama tasawuf menyot anda jin sira urung yang na lang ule urungnya cuma ke perut tok. Nyan harga urungnya kepegah ke atra lagi bibit itu. Yang atra yang dibibit di perut iaitu yang kedinan harga urung yang fikir ke perut juga. Kepegah oleh ulama tasawuf tingkatan bro urung yang siura cuma ingat ke perut tok kan. Aku dia try bibit lepu berarti di yung ke ni na yung urungnya. Dengan sesuatu yang paling hina. Yang kedelapan, atra yang lu dapatkan bakron wahai gure, lu dapat lu kalian dalam dunia urung yang menggantung bak sesama manusia mendu. Ilmu nyohana gonyan hati, ilmu nyohana popular hati. Lu dapat tadi dalam dunianya urung di menggantung sesama makhluk. Hana dengar di urung tersebut bahawa segala yang didapatkan adalah murni pemberian daripada Allah. Tanyo hana katima rasa syukur dalam hati. Munyo tanyo mantang tak bayangkan ku yang tanyo dapatkan uronyo adalah hasil jerih payah tanyo. Long uronyo kaya, kau gara-gara tiga lu saha, itu kado ini kado. Munyo tanyo tak ingat lagi yang rasa syukur akan ubud dalam hati. Tapi apabila kita ingat dalam hati, ya Allah, lu urung yang usaha, lu urung yang jauh lu urung yang kerja buat pegawai, tapi lu yang nak lebih kemudahan di bidang harta lidon ya Allah. Nyo mandu kan karena kehebatan lu ya Allah, tapi gara-gara mutlak pemberian daripada Ron. Jadi yang kedelapan, pelajaran yang dicok oleh hatim daripada gure itu bergantunglah selamanya kepada Allah, karena hanya Allah lah yang mempunyai segala harapan. Ubina harapan tanyo, ubina segala hajat dan keinginan tanyo, manusia hanya sanggup untuk diwujudkan, melainkan Allah yang akan mewujudkan segala harapan yang tanyo lakukan. Jadinya 8 pelajaran yang cukup berharga yang didapatkan oleh Hatim Al-Asam daripada perjalanan Hebdosun Gemugure Bak Syakir Al-Balki. Kekalian perjalanan manusia-manusia berangkum dalam 8 buah faedah, yang 8 buah faedahnya begitu berharga, begitu lagak, begitu indah untuk tak kenang oleh danyo sebagai pelajaran kepada danyo. Berarti 8 buah nasihat